Amabohero 11 ubundi busanzwe bufise agize igihugu c'u Burundi, ni ukuvuga ibohero rya Gitega, ku banyororo bategerezwa kuba bahari, ibice 360% arivyo birengako vy'abategerezwa kuba mu ibohero. Ibohero rya Bururi, mu banyororo bategerezwa kuba muri iryo bohero, ibice 124 birarengako mu bategerezwa kuhaba. Ibohero rya Ngozi ry'abakenyezi naho ni sawa, ntibirarenga, kuko ibice 88% nivyo birimo abanyororo bategerezwa kuba barimwo. Urumva yuko bari munsi yaho. Ibohero rya Muyinga, ku banyororo bategerezwa kuba muri iryo bohero, ni ukuvuga abarengako ni ibice 201%. Ibohero rya Ruyigi, ku banyororo bategerezwa kuba muri iryo bohero, ni ibice 263. Ibohero rya Muramvya, abanyororo bategerezwa kuba muri iryo bohero ni ibice 108%. Ibohero rya Bubanza, abanyororo bategerezwa kuba muri iryo bohero harengako ibice 217. Muri Rutana, ku banyororo bategerezwa kuba muri iryo bohero harengako abanyororo 377%. Ibohero rya Rumonge, ku banyororo bategerezwa kuba muri iryo bohero harengako ibice 183. Ibohero rya Mpimba, boro benshi bitwa Mpimba muga Bujumbura, ku banyororo bategerezwa kuba bari muri iryo bohero bubakiwe, hariyo abanyororo batateza kubayo ibice 526%. Ibohero rya Ngozi ku bagabo, ninavuze abagore, ku bateza kuba bariyo hari ibice 459%. Ku magororero y'abana, hateza kuba abana bari mu y'ubutungane bateza kuba hamwe n'abandi nk'uko amategeko akingira abana mpuzamakungu Uburundi bwateyeko umukono. Ku bana muri bohero rya Rumonge, abana bategerezwa kubaho muri iryo bohero ubu hari ibice 135%. Ruyigi hari ibice 54%. Igituma abanyororo baguma bagwira mu busho ni iki gikurikira: harimo abantu bafashwe mu mwaka w'2015 bagirizwa yuko icaha co guhungabanya umutekano w'igihugu, abandi nabo bari mu migwi ihungabanya umutekano w'igihugu. Ni ukuvuga yuko abantu bafashwe mu mwaka w'2015 bagirizwa guhungabanya umutekano w'igihugu, gushika isaha harimo abejejwe n'ubutungane, gushika isaha harimwo abakoze umunyororo barawumara, mugabo gushika isaha bose baguma bari mu mvuto, nta n'umwe arekurwa, bose bari mu mvuto. Abashikirizamanza babikoze ko ngo babarekure, n'umushikirizamanza bigerageje baca bamukura mu kazi, baca bamwirukako. Ni ukuvuga rero ico ni ikibazo ca politiki, dusaba yuko umukuru w'igihugu c'u Burundi ari we agifata mu minwe, kugira ngo abo bafashwe mu mwaka wa 2015 ntiboguma buzuye mu mabohero, amabohero aguma atagabanuka kubera bo. Nibagifate mu minwe, nyimba ari ikibazo ca politiki bacige. Nta bintu biguma hahandi, ntitume nka babandi muri gatolika ngo nkuko vyamye na mbere hose nibimere ko nk'ubu mu myaka yose ame ibintu birahinduka. Icegeranyo catanzwe n'umushikiranganji w'ubutungane ku munsi wa gatatu heze, itariki 20 ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2026, imbere y'abatowe n'Abarundi kugira baserukire bari mu nama nshingamateka y'u Burundi. Tugomba tugire intererano tere nk'abahinga mu by'agateka kazina muntu, mu gihe ubusho bwuzuye abanyororo bakabura ihemero, hakaba hari amagorwa, abanyororo benshi bataronka aho baryama bafatanye, bivuye ku mpamvu y'uko aho abanyororo bategeza kurara ubusho uko hangana, hariho abarengeye igitigiri c'abategerezwa kubaho, mu gihe vyaraye vyemejwe n'umushikiranganji mu vyajejwe mu butungane n'agateka kazina muntu, akaba yabishikirije ku mugaragaro vyemanga imbere y'inama nshingamateka y'u Burundi, aribo batowe n'Abarundi bose kugira baserukire mu bibazo bitandukanye. Nk'ishirahamwe vyo ryiyemeje harimwo kurwanya ihohoterwa rya kiremwamuntu, twebwe mu vyo gupfungwa birimwo ko ico bitwa traitement cruel inhumain, gufata ubuntu mu nyamaswa, birimwo vy'ubusho. Ni ukuvuga yuko twagomba tubamenyesha yuko tumaze kwegera tukaraba hirya no hino, ni ukuvuga ubusho ku mabohero mu Burundi, dufise amabohero 11 Uburundi busanzwe bufise agize igihugu c'u Burundi. Ni ukuvuga ibohero rya Gitega, ku banyororo bategerezwa kuba bahari, ibice 360% arivyo birengako vy'abategerezwa kuba mu ibohero. Ibohero rya Bururi, Mu banyororo bategerezwa kuba muri iryo bohero, ibice 124 birarengako mu bategerezwa kuhaba. Ibohero rya Ngozi ry'abakenyezi naho ni sawa, ntibirarenga, kuko ibice 88% nivyo birimo abanyororo bategerezwa kuba barimwo. Urumva yuko bari munsi yaho. Ibohero rya Muyinga, ku banyororo bategerezwa kuba muri iryo bohero, ni ukuvuga abarengako ni ibice 201%. Ibohero rya Ruyigi, ku banyororo bategerezwa kuba muri iryo bohero, ni ibice 263. Ibohero rya Muramvya, abanyororo bategerezwa kuba muri iryo bohero ni ibice 108%. Ibohero rya Bubanza, abanyororo bategerezwa kuba muri iryo bohero harenga ko ibice 217. Muri Rutana, ku banyororo bategerezwa kuba muri iryo bohero harenga ko abanyororo 377%. Ibohero rya Rumonge, ku banyororo bategerezwa kuba muri iryo bohero harenga ko ibice 183. Ibohero rya Mpimba, boro benshi bitwa Mpimba muga Bujumbura, ku banyororo bategerezwa kuba bari muri iryo bohero bubakiwe, hariyo abanyororo batateza kubayo ibice 526%. Ibohero rya Ngozi ku bagabo, ninavuze abagore, ku bateza kuba bariyo hari ibice 459%. Ku magororero y'abana, hateza kuba abana bari mu y'ubutungane bateza kuba hamwe n'abandi, nk'uko amategeko akingira abana mpuzamakungu Uburundi bwateyeko umukono. Ku bana muri bohero rya Rumonge, abana bategerezwa kubaho muri iryo bohero ubu hari ibice 135%. Ruyigi hari ibice 54%. Umushikiranganji w'ubutungane ku munsi wa gatatu ari imbere y'abaserukira Abarundi mu nama nshingamateka yaratanze ikiringo c'amezi 2 gusa, guhereza itariki 20 ukwezi kwa gatanu mu mwaka wa 2026, gisigura ko mu kiringo c'amezi 2 yihaye, ni ugushika itariki 20 z'ukwezi kw'indwi umwaka wa 2026, yuko abisabwe n'umukuru w'inama nshingamateka aribo baserukiye Abarundi, ko y'ikiringo ivyo bibazo vy'abanyororo bagwiriye mu mabohero bibe vyaheze. Yihaye amezi 2 gusa. Ni ukuvuga yuko ayo mezi 2 umushikiranganji yihaye, twe muri AJOTO nico tugomba tuvuge ko dutanga umwihwezo no kwerekana stratégie, inyishu yokorwa kugira ngo ikibazo c'amabohero, c'abantu benshi mu mabohero bagabanuke, n'igituma amabohero harimo abantu benshi. Twagomba tubamenyeshe icambere ivy'umushikiranganji yavuze. Nabwo ndamenyesha yuko muri AJOTO yuko umushikiranganji w'ubutungane, naho bavuze yuko ta nyishu bigira batora, twagomba tumenyeshe abarongoye igihugu c'u Burundi, abagize leta, umukuru w'igihugu c'u Burundi, umushikiranganji wa mbere, tumenyeshe abageze abatowe baserukira bene igihugu, abashingamateka, mukuru n'amashingamateka n'amateka, yuko umushikiranganji w'ubutungane twe muri AJOTO tubona ata kosa afise na rimwe kuri ibi vy'abanyororo bituma baba benshi mu busho. Aha turavyerekana kandi turemeza yuko abashikiriza amanza, aribo ba procureur, atakosa na rimwe bafise mwigwirirana ry'abanyororo mu busho. Agasakisaki badahera, baguma bagwira, nta ruhara babifisemwo. Bagoma je tomora ikibi bituma yuko atari mu butungane, ahubwo kugira leta n'inama nshingamateka na mpuzamamateka ko babonye ko ari ikibazo. Twebwe muri yacu tuvuga ati turahiriwe rero, reka tubereke umuti w'ikibazo uri n'inyishu yacu. Igituma abanyororo baguma bagwira mu busho ni iki gikurikira: harimo abantu bafashwe mu mwaka wa 2015 bagirizwa yuko icaha co guhungabanya umutekano w'igihugu, abandi nabo bari mu migwi ihungabanya umutekano w'igihugu. Ni ukuvuga yuko abantu bafashwe mu mwaka wa 2015 bagirizwa guhungabanya umutekano w'igihugu, gushika isaha harimo abejejwe n'ubutungane, gushika isaha harimo abakoze umunyororo barawumara, mugwa gushika isaha bose baguma bari mu mvuto, nta numwe arekurwa, bose bari mu mvuto. Abashikiriza amanza babikoze ko ngo babarekure, n'umushikiriza amanza bigerageje baca bamukura mu kazi, baca bamwirukako. Ni ukuvuga rero ico ni ikibazo ca politiki dusaba yuko umukuru w'igihugu c'u Burundi ari wagifata mu minwe, kugira ngo abo bafashwe mu mwaka wa 2015 ntiboguma buzuye mu babohero, amabohero aguma atagabanuka kubera abo. Nibagifate mu minwe, nyimba ari ikibazo ca politiki bacige. Nta bintu biguma hahandi. Ntitumenye nka babandi muri Gatolika ngo nkuko vyamye na mbere hose nibimere ko nk'ubu mu myaka yose ame. Ibintu birahinduka. Nibakure abo bene wacu barekuwe, bejejwe n'ubutungane, twubahiriza amategeko, barekugwe. Nyimba ari inyigisho, bazibigishe, kuko ndazi neza abantu bagirizwa ibyaha by'umwuga umutekano, umushikizamanza barekuye baca bamirukako. Urumva n'ubutungane ntavyo bishobora. Leta rero n'amashyiramateka nibakoranire ko bavyige, ico kintu kive mu nzira. Ikindi gituma amabohero aguma yuzuye ni ikintu cerekeye viol, gufata ku nguvu. Gufata ku nguvu, abantu bafashe ku nguvu abantu, nta mushikizamanza n'umwe cyangwa wo mu butungane ashobora kubarekura. Naguma nkemenyesha yuko kuri iki cemenyesha abo mu butungane, abashikanje ubutungane n'abajeje ubutungane, mukuru wa sentare ntanyuzwa, ndetse n'abacamanza bose n'abashikizamanza ba repubulika n'abakuru bakuru, ndetse n'abatwaye n'amashingamateka n'abatwara igihugu, umukuru w'igihugu n'umushikanje wa mbere, yuko hasigaye hari montage stratégie ya viol. Abakobwa benshi n'abagore bazanye ikintu ca viol, gufata ku nguvu, nk'ikigwanisho c'amanyanga. Uno munsi abantu babana basangiye urubibe mu ngo, mu gihe badahuza, umwe aca ko avuga ati: "Urya mwana wanje yakorewe viol n'urya mu papa baharya." Kubera wumvise ari viol, baca bashira mu mvuto atagisabwe, agaca aherayo kandi abeshegwa. Aha twagomba rusabe ku bintu vya viol biriko biratuma abanyororo buzurana mu busho, kandi abacamanza n'abashingwamanza birabananiza. Nibadushirireho novuga icuma gipima umukobwa vy'ukuri yakorewe viol, kuko nk'umukobwa aba amaze kutabakira isugi, cyangwa umugore yabaye n'umugabo, yarayibonanye n'umugabo guca caje kubona n'undi mugabo avuga ati: "Bankora ivya furambi," biragoye kubona kuko adahejeje gukora abo mabanga. Turabe rero ibintu dukore nk'abana hagati y'akazina muntu n'ubutungane bubere kuri bose. Ikindi naco gituma abantu baguma bagwirana mu mabohero ni ikintu c'ubwicanyi kimonogoje. Hasigaye ubwicanyi butandukanye mu gihugu, aho abantu bamaze imisi batogwa bicwa, amatohoza bagaca bafata abantu batandukanye, hakaba amatohoza, hari n'amatohoza adahera, aguma uko nyene adahera, ntibavuga ko vyagenze. Kandi naho hari ikindi c'ubwicanyi gisigaye kiri mu ngo cane cimonogoje. Hasigaye hari ubwicanyi, abagore basigaye bica abagabo cane, n'abagabo basigaye bica abagore cane. Ivyo biri mu bituma amabohero aguma yuzuye, ko ari ivyaha bigoye. Igituma ikindi naco gituma abanyuru baguma bagwirirana n'abategetsi benshi bakuru bakuru mu gihugu bahambaye, bitwaza amapete n'ububasha bafise mu gihugu, buhangange, bivanga mu by'ubutungane, bagategeka abacamanza, abajeje abashikiza amanza, yuko umuntu yejejwe n'uwahawe ikigongo c'agateganyo atavayo kubera umutegetsi kanaka bafitanye urubanza ariwe baburana abihagazemwo ataboneka. Ndagomba ndabamenyesha yuko bajya bose ubona baburana ubu bapfa ibintu canke bapfunzwe, usanga ari umutegetsi kanaka w'amapete canke ahambaye mu gihugu, bashira umunyokuri imbere canke umutama imbere, mugabo inyuma aribo. Umushikizamanza agomvye kumurekura, bakamwirukako abategetsi, bacamukura cyangwa bakamuha mutation. Abacamanza bagategeka abacamanza yuko baca urubanza uko bashaka. Rero turasaba yuko abategetsi bareke ubutungane bwigenge koko, bareke kubutegeka no kubwivangamo bitwaye ico bari, kugira ngo tubandanye tuja mu butungane bw'ukuri.